Lḥeqq yellan zik iruḥ, lbaṭel izdeɣ amkan-is. Wissen ma yeggra-d deg-s ṛṛuḥ, neɣ yeqqim-aɣ-d isem-is. Lḥeqq amek ara yili, ma ḥekmen-aɣ wid i t-yettun. Ay amɣar, ad k-nesteqsi, d acu akka i la d-yettnulfun? Umeɣbun la d-yettcekti, amek ara iqabel ddunit? Wid yesɛan ur t-ttwalin, mkul yiwen zzhu-s yewwi-t. Wi fehmen la yettwali, yessewhem-it kra d-iḍerrun. Ay amɣar,